Bonjour les amis, ceci est le conte du manteau. Il était une fois sur une ville, les premiers froids. Les passants s'émiettent, cherchent l'abri des murs contre le vent mouillé. Un fou de Dieu, tout haillonneux, grelotte dans un coin de porche. Seigneur, murmure-t-il, s'il te plaît un manteau. Je ne peux même plus glorifier ton nom. Mes dents claquent trop fort. Aie pitié de mes os. Vacarme soudain dans son crâne, une voix tonnante lui dit: Garde confiance, parle aux oreilles gelées. Dans 10 jours exactement, un manteau sera donné. 10 jours d'attente, allons, courage, se dit l'homme. Il renifle. Et va, mendie son pain, cherche la nuit, la chaleur des tavernes pauvres et tente d'allumer la foi dans le cœur des mendiants perdus. Enfin, un rayon de soleil entre deux nuages passants. Au matin du 10e jour, un vagabond meurt dans ses bras à l'instant de son dernier souffle. Il lui dit: Prends mon manteau, dit le mourant. Où je vais, je n'aurai plus froid. C'est une pelisse mouillée, rapiécée de 1000 manières, de 1000 bribes de tissu décoloré, hétéroclite. Ô Tout-Puissant, gémit le fou, t'a-t-il donc fallu 10 journées pour assembler, vaille que vaille, cette misère de patchwork? Où sont les trésors infinis promis aux malheureux qui t'aiment? Et dis-moi, où as-tu appris au Seigneur à coudre si mal? Que dis-tu? Lui répond la voix. Je suis tout nu. Oh, que j'ai froid. Et mon histoire est finie. Elle est partie avec la rivière, et moi, je suis resté avec les gens du bien.